K. Kawusa K. Amachida sengazi ayatwala lane. Yipasuma kathe. K. Kaloku K bendishuba K siyothusa nje le ntwana. Siyayothusa nje K. Hayi kaloku K bengaceli movie style. Uyabona ngoku K ingathi iseyanobuzaza. Wathi K siwela ngapha kwezitixo. K ubuzaza unobuzaza K. Khulula ibhatyi K. Kodwa K God look down, tell me what you see. I'm bigger than the Z. I'm huger than the she. I'm deeper than the sea. Kalo zapha Hayi ngizovananga wena mkhulu wami akho ngakhe man. Wena mkhulu wami. Yebo uba nge25 okuhleli wedwa ulonely ukaliso icon ulumela isonga namanzi. Hayi. Wathi nisayos sura mphaphele man mfondini. Khona ba ndityiswa namanzi ndilumela amanzi uyingena pha nto le. Ndityiswa ngasam namanzi wam. Kwam Christmas sesingabani sona. Dika Amanda yethu. Yabona befama ufana nami. Yabona mina bengena door to door. Ndisithi onini singathi ngumntana lo Christmas. Ngikunume nempahla ezintsha. Camouflage. Bakya ulichiza. Into nqakulo le. Khoma utyana nento wathi into ngxa yakufuna ntona. Uzofuna ntona. Eyona nto bengiyiqonda into ba ithini into yange 31st. Futek sayos. Futek. How shit lapha. Kwathini? How shit lapha. Usasabelo phepha. How shit lapha. How shit lapha. Kwathini? Uzonyela nisinye kwathini? God look down, tell me what you see. I'm bigger than the Z. I'm huger than the she. I'm deeper than the sea. Look up, look down, tell me what you see. I'm bigger than the Z. I'm huger than the she. Hi, Bet. handsome. All right. Right. Azisenhle indevu zakho. Yes. Okay. Mamela man, ikhona into endikufunele yona pha kum endlini. Kwakho. Yes. Zizinto ezifuna izandla zendoda. Le ndingenayo. Andinguye nomuntu nje olichule kwinto eziphathekayo. Hayi, ndiyakwazi kaloku wena ubana uyindoda eyenza umsebenzi omhle kakhulu ngezandla zayo. Into enjani? Into edibenisene nombane. Umbane. Utheni uyazoyika into ezitshokayo? Uyayazi bona ta xa ungaze uye phaa kum endlini kulo nyaka nje uwonke nje ungavele uzala amathamsanqa. Yabona utheni? Uyabona wena unendawo especial kakhulu kum kwaye ke andifuni ukwenzela ubomi benzima. Alright ke handsome. Monde, uba ufuna inkazana thetha namfundini. Maninzi amankazana endiwaziyo emanafika ematyotyombeni. Ndakukuthentelela mfundini ukuze lula le ngxaki unayo. Ina. Ndithe Ina. Ungathanga ndizolungisa umbane. Kanti wena ufuna njani umbane? Thatha. Uzayeka yonke ke ngoku. Dissolve! I'm a
amankazana ndiyawathanda amankazana hayi mani ngamankazana ndifuza utata ngamankazana hayi bo amankazana nangangapha amankazana ekse amankazana nangaka amankazana hayi bo amankazana ngaka amankazana. 3 days later. Ntokwetata jonga amantwana yam uyamazi sisibheki ihlala mani ndizakuthengela isitayilusi ntwana mani uyamazi mani une-dreads eziblonde uyamazi ne jonga ndiya phaa kuye ufike uthi uyabizwa phaa aleya kasani vavavaidosha vava Sisiphethe ukukhuluma ibhuti okubizayo. Ubhuti waphi lowo? Akula ngizokhuluma ibhuti kaSoso. Umandlebe? Lo unendlebe? Qala ukuke usitayilo. Ma angiqheli kakubi. Thanda utsho manje manje ma angiqheli kakubi. Atho endlebe. Uthi usisiphethe ungamqheli kakubi eMandlebe. Uthi usisiphethe ungamqheli kakubi eMandlebe. mantwana manjonga yithi makaze kayi-1 qha ndizumsokolisa kayi-1 qha kayi-1 qha. A few inches later. Uthi usisiphethe hamba apha kayeshomi yakho. Jonga yithi andizuyeka ukuthuma phaa kuye adazi apha kuye. Okay, kodwa 5 rand yakho. Suwara ngi-5 rand yakho suwara ales Uthi akaziyeka ungithuma ude uye phaa. Hey, yewethu xa uxela uMandlebe uba ndiyotshomi yakhe thi makahambe apha ndibhizi mna. Xela uba ndiyotshomi yakhe. Faka ibo faka idosha faka idosha faka idosha faka idosha faka idosha faka idosha ithwele uyahlamba okanye uyaklina phula le ngoma yiva mandlala ngegama ngikondla indlebe nyeke yiyeke yihlehle kale it's me my bro yinhlekelele I did it for you and the homies that is in the listener I don't eat shit even if you spicy it I can vomit so please move your flat ass away from my face fika ndapemba shosho sani hayi Pete Suthi nyayo ndifuna ntona hayi man no abantu bayathetha apha phandle yabo bayathetha abantu apha phandle ngoku mna ndingenaphi batheni bayaqala uthetha. hayi abantu bayathetha into ezininzi yabo bathi abantu and busy and utayela ubusy and utayela akapheli phaa kuwe. Ngoku ke mna ndingenaphi into engizibongabuza uEli kanti ndingenaphi mna ndim lungapheliyo kwam okanye nguEli lungapheliyo kwam sentsho ndingenaphi. Hayi no bendifuna uyiqonda phaa kuwe yabo because ndingafila betrayed uba utayela angayenza loo nto leyo. Uyazazi uba ndifila njani ngawo Pete sithando sam. Sentsho mna ndingenaphi lo mntu ungabuzi yena uEli khona sekuthini ngokucaba zawuzoma apha ndizawuma apha nawe kuthiwa funa ndibone ngabantu ndingenaphi ii-feelings zakho mna who are you who am I uzijongile wena wandijonga mna waqonda okay hayi no hayi mawuzogezela mawuzoqinela kum hayi Mandlebe sondigezela utheni na ubukela i-TV kakhulu cuma nguTikTok lo awungazobhanqela kum xa unesithukutheza nendawo yokuthuzela mna xa udlala iphazisi nje kunukupenza kunukupenza yes gasa dimtyendi tjena lo pens galeves ya tracks Yazi bendikuthembile bra hayi bendikuthembile tayeli yabona tayeli ndiya-understand uba mkhulwa wam ngamanye amaxesha mna nawe sibe nako ubhidana phaa naphaa kodwa azange ndicinga uba inganguwe umntu ondenza olu hlobo. First of all nguwe umntu othe mandingene phaa ndakuxelela uba ndiziva njani andifuni wanyanzela ngoku busy ngoku usemveni kwakhe urhorhozele emveni kwakhe ngoba kuthini Uthetha ngantoni style? tayeli ndithetha ngeli bhozo ulifake apha kum emqolo lavela kwelicala undibackstepile and abantu bayathetha apha phandle into endiyithandayo ngabantu bayathetha njengoba nje ndinendlebe nje ndinamatyala kwaye ndimamele
ayibona style ezumuntu olapha ekuhlaleni nokuhlala uabreast about into the community Resti. nike wazi style uba uqhubeka ntoni kodwa ayithi loo nto leyo into yaziyo mayifake enhliziyweni uyabona uBetty it's a work in progress uBetty yeke mani test drive le moto kodwa le moto maninyathile phaa ndiphathe phaa uthi wena ufika as an inexperienced driver ufike ukwazi uqhuba kakuhle yakho le moto Stylus izoqhutywa nguye umleader Stylus futhi wena unayo lento yakho yongabuchwepheshe umonde unawo ifana nalento yoba xa uzoqhuba imali yakho ufike usisifutufutu uphithizela kulo nyaka ke Stylus ufuna ukuthi chu nawe chuncembe nawe ufuna ukwenza ukuthi kodini ufuna ukwenza indoda emadodeni Betty ngowakho ndiyeke kodwa ndiyeke ndipheke let me cook kodwa Izawuhlangana. Izawudibana. Daddy! Kunuku pants. Okay! Kunuku pants. Yes, gasa dimkendi lo pants. Galeve. I go the tomorrow view once the other day and then ababuyela kum kwaye futhi. Man nona kalwa ifone man iloo nto ndingazange ndi-respond I think uzofuneka uyilungise ke ngoba ndikumntu othanda ukuthumela izinto noba kulate okanye kusekuseni so andiye ndive kamandi umntu xa engazifumana ngezo zinto kuthi ngathi awukho ngathi off namhlanje kwenzeka nto le ntwana uStylus uStylus uqhobela uba ikhona into phakathi kwam nawe uStylus okho kanti uMandlebe kanomtyala ntoni kanti into liceba umtyala ngayo uMandlebe ezibhityela licala kangakhe unguyinto omoyika ngayo uMandlebe caba asoko sincokole nje ibe sinje sobabini okay asoko uMandlebe okho kona ikhona into andibambe ngayo kodwa nawe mani ingase ukhawulelana nemeko beyazi uba kaloku isivumelwano kwakuba ndivume wena uvume uStylus ya andisathethi loo nto kaloku mna ngoku ndandifuna uba into yam nam isebenze andisathethi loo nto mna ngoku andicela loo nto isibhanqisa nguMandlebe mna kuthiwe ndiyozibhanqa ndiya kuMandlebe andicingi ndenze loo nto leyo kaloku kodwa nazange ndizibone uba ndizawufikelela kule meko besazivumelwano noba umqhathile mani uStylus okay sifane ndizawuzama ke uba mhlawumbi ke ndibe ngathi ndiyamthanda uMandlebe Umkhathile mani. ewe ndizawuzama ngoba kaloku andifuna uba iphele into esinayo kaloku sendithi ibe ndifuna ukubonisa zona ndingazibonisa zona izinto uyazi into endiyithandayo ngawe intloko yakho ithamba ulungise fana Yeah, vele ndimbe ndivule ndiphume uyamazi namjula wasesitunes ewe muhle umililo nadimbulls ikaduni kubens nobanga mhlabe nezbags solwebe phakwam ndamdi ayikhe kunjani ke kuhle ke mana konto mani ndingava kuwe ke mani hayi anyemezele ke yakhona ma hey incinde ke mani ke mani sisekapa mani amatyotyombe maninzi ke yebo hayi ubona nje ke benisiya pha kuwe nje sidibana apha nje ngoku kanti nam ke kanti bendicinge wena nje phana kuba bendityiwa sisitukuthize endlini akona ndicinga wena kanti bendingazi bazawudibana nawe tyhini ke ithi ke mos loo nto le nto bendiyiyela pha kuwe imele uba uyilungiswe nguwe ke asazi apho kaloku ke ke usayikhumbula laa ntwana kuthiwa nguStylus laa ntwana le ithe nta endlebe inesiqo esingekhoyo ndimkhumbula lo rhuqetyeni lo eyi wona ke le ntwana andazi noba mhlawumbi izingqi zakho zange zive kakuhle na okanye mhlawumbi kwapho wathintitha khona ke
Wena ihleli nje yangichukela. Ayiyekanga. UK sithini isizathu sokuba le ntwana ke ibe sesithendeni zakho? Lokhoqetyeni lo. Ke yazi ke yangqondo uthanda uthetha ke. Ingase wena ke wena muntu uleciko. Ukhe uyilungise. Uyilungise mhlawumbe izasho if. Okay. Ndiyakuva ke ndifuna ukwazi isizathu sokuba lo rhoqetyeni lona abesemveni kwakho ngoba andifuna ungena into yabantu ababini bengumlenze wembiza. Isizathu sinobuzaza ke. Nobuzaza bunegama. Ubuzaza ke. Okay. Dithi ke andifuna ungena into zabantu ababini siphinde sibuyele kum. Kodwa ke ndiza kunceda nje na. Tyhini hayi ke. Yabona ke ungaxhali ke. Yabona sathi nxa sichophe phansi ke kukhona isiselo khona into ethunjini ke. Hayi zikunambisele ke. Uyathetha ke ngoku manje. Khawungene ke. Masose sihambe ke siye pha endlini ke imali. Mama siye ke. Daddy. Kunuku pants. Okay. Kunuka pants. Yes, gasa dimchendi lo pants. Gale vest, ya tracks ndifuna uthanga pants. A black where they now single color. Sister Sam. I mean safuna ukhe ntsibe pha okay kukhonje into ufuna ukukhawulisa nje. Ima ngosandofika uyamyanga. Ayikwazi ulala le into ufuna namhlanje ndibene okay anokwazi into ngomso. Unento yohamba ebusuku futhi kwezinsuku because naye izolo wenze le nto ithi into yakho andiqapheli yazi mhlawumbi noba ukukhumbulana okay kuba ndimgqibele kudala mhlawumbi into zokhe chapha but namhlanje nyani le nto ufuna ndidibene nayo phi. Ndisaya ndayiqonda futhi le nto yakho wena. Ungaxhalisa nasami mani zawunantsika uzawuphinda kube normal sawuhlalelana kakhulu nawe izawuphelela into manje kophela nokukhumbulana. Daeli. Molo Silos. Molo sistendi uright. Ndiyaphila unjani? Hayi ndiyaphila nami nqabelene. Hayi ndikhona Silos. Thala noshoto wakho. Kuthini? Thini watshintsha ithoni ngothini? Daeli, ungalibali uba zikhona izinto endizaziyo ongafuni zaziwe ngabanye abantu. Zabathanda abashoti. Daeli, lembiza buyibheka yeke iza kuchisa. Let me cook. Yeke upheke. Kunuku pants. Kunuka Kunuku pants. Kunuka pants. Kunuku pants. Kunuka pants. Kunuku pants. Kunuka pants. Solo bendikwata girls, dibana nenye i-girl. Cela uncamisa u-girl. Kan sithi unuku pants. Unuka ntoni? Unuku pants. Unuka pants. Unuka ntoni? Unuku pants. Unuka pants. Okay. Le ntwana ungustylus andiyazi mani uba iva xa kuthiwani. Okay sithethile ke. Kodwa ayikuthethe ngathi akusindawo. Le ntwana ibipha izolo. Yenze ezirhohiso zayo. Okay ingathi kwafuneka khisiyothuse le ntwana. Utsho uba siyiphane libhithe ke. Hayi. Andithethi ngolo hlobo okay. Tsho nje uba mani nje ba into yoba yothuke. Nditsho loo nto yiyekele kum sayisapha e-workshop. Namhlanje ke. 3 is the most best channel in the world. Skits and pranks. Fuck it. Hardcore, but was kaboniswa fuck all. Zawuhlala underground, stupid golide ye phone call. Anthembakali fuck all, unfortunately at all. Kubanda buki pokoko sokalela petrol. I'm here to abstain. Ulife angaphelele shibini. I'm here to entertain omadala nepikinini. Nangena na pena na
ndabetha ndagqiba nentswela ndangena ndapena ndayibetha ndashesha ndakhwela awunaxhomela unkathazo ndakhwela debs nobutyuwa lilanga Yiphasumankatheli, yiphasumankatheli Ishiksa zekazi ziyakhala ngale Yiphasungqikili Amachita asekazi ayagcwala ngale Yiphasumankatheli Ishiksa zekazi ziyakhala ngale Yiphasungqikili Heavy kazi ngilibhazi Angikwenzi kazi ngcwelikazi Khethi kazi